balik lagi bersama kita Fab Dudes. Gue Yoga. Gue Iqbal. Di video kali ini kita mau ngobar liquid US, brother. Oke, liquid US nih, Bang. Mantul. Liquid US apa tuh, brother? Itu dari Charlie Chalk Dust, itu campfire, Pak. Wih, di campfire tuh rasa apa nih, Pak, dia, Pak? Itu dia punya rasa flame roasted savory hazelnut dan creamy oat fluff on aspen and hinted marshmallow, Pak. Aspen tuh apa tuh, Pak? Aspen tuh gue gak tahu, Pak. Aspen kalau nggak salah dia tuh kayak kayu yang buat bakar gitu lah, Pak. Oh, ini areng. Bukan arang, brother. Kayu ya? Pokoknya kayu Kalau lah ya. barbecue gitu kan pakai kayu. Bawahnya yang buat ini. Itu gue lihat dulu kotaknya. Ini liquid US ya, Pak ya? Iya. Yang didistribusikan di Indonesia oleh Basement Distribution. Oke. 70-30-nya berapa nih, Pak? VGBJ 70-30, ini 60 ml, Pak. Nikotin 3, harga 190.000. Oke, langsung kita buka dulu lah, Pak. Sudah bercukai. Yuk. Kita buka ya, guys. Robek aja dah. Bobek aja nih ya. What? Widih. Udah kosong ya. Kayaknya ada tobacco-tobacconya nih, Pak. Enggak mungkin. Ada ya. Warnanya doang ya, Warnanya doang. Iya, penampakan liquidnya. Charlie's Chalk Dust Campfire apa ya? Jadi kayak savory hazelnut. Jadi dia kayak hazelnut pakai marshmallow gitu ya, Pak ya? Hint marshmallow. Sama oats gitu. Iya. Coba kita buka nih, Pak ya. buka. Masih perawan. Jangan lupa shake before you use. Iya. Oke, betul. Tuh kayaknya hari ini rapi banget, Pak. Habis kondangan. Oh. Habis kondangan, Pak. Konangan. Ini kita beli liquidnya di apa tuh ya namanya? Amnesty Vape. Amnesty Vape. Oke, mantul. Wow. Kayak bobo minuman-minuman Starbucks, Pak. Jangan ini. Buat ya? Dulu gue belum cium, brother. Oh iya, kayak karamel. Ya, karamel minuman Starbucks, latte karamel. Ini, Pak. Udah. Kita aja. Langsung aja. Seperti enak. Oke, untuk settingan gue moto itu gue pakai Therion 166. Oke, atasnya itu gue pakai recoil RDA. Coilnya pakai Fuse Clapton. Dapat ohmnya 0,23, main di 75 watt. Kalau gue lagi pakai Asbabe Michael, Cosmonaut RDA, Fuse Clapton tapi gue renggangin, dapat ohm 0,20, main di 75 watt. Langsung aja kita tetes dulu, Vapers. Mantul. Your mind was about to be blown. Oke, Vapers, kita udah basbus. Kita udah ngerasain liquidnya ya kan? Ada gangguan sebentar. datang makanan. Kalau boleh ini? Iya. Oke, dari lu dulu deh, Boy. Gua dulu nih ya, Pak ya. Yoi. Gua campfire ini beli dulu banget, Pak ya.
Itu sekitar setahun 2 tahun lalu. Oh, sebelum cukai itu ya. Sebelum cukai nih Pak. Harga berapa tuh waktu itu Pak? 170. 170, cuman beda 20.000 doang ya. Iya. Oke lah, US nih biar US nih. Rasanya sama persis Pak. Nggak ada perubahan sama sekali. Terus gimana ya? Rasa liquidnya tuh unik banget Pak. Yes. Ya kan? Dia kayak ada kayu manis, cinnamon gitu, terus ada oats-nya, Yap. ada marshmallow-nya, Yap. ya kan Pak? Terus ada kayak apa ya? Hint-hint dari kayak asap-asap. Gimana sih kayak asap-asap bakaran. Asap-asap bakaran tapi bukan bikin yang nikmat gitu. bukan Pak, yang bau ya. Bukan tapi bau. ini rasa smokiness, jadi kayak barbecue gimana sih, ada kayak asap-asap gimana gitu. Jadi kayak lu daging tapi cara masaknya tuh diasap. Kayak lu nggak gini aja gampang Pak. Asap. Kayak lu ngebakar marshmallow kalau di kayu. Ya gitulah. Ya kalau lu pernah camping. Itulah. Namanya juga campfire. Iya Pak. Gitu. Rasa-rasa kayunya oke. Terus dari tingkat kemanisannya juga Pak. Oke. Itu tuh perfect banget buat gue. Cakep. Nggak terlalu manis. Terus nggak over sweet, nggak less sweet. Oke. Manisnya enak banget. Terus throatednya emang throated US tuh enak banget Pak. Oke. Throatednya gue bilang hampir sama kayak throatednya Hero Note aja. Hampir sama. Tapi lebih tinggi nih. Lebih tinggi sih sedikit lah. Sedikit doang. Cuma beberapa persen doang ke tingkat kenaikan levelnya. Terus nih Pak ya, aftertaste ya. Aftertaste-nya tuh kayak apa ya? Manis sih aftertaste-nya. Bukan manis doang Pak, ini kayak ada apa ya, kayak lu makan, ada rasa-rasa makan oats akhir-akhirnya. Serat-seratnya enak sih. Silakan Pak jelasin Pak. Oke. Yang pertama yang keluar ini benar sih, dia bilang savory hazelnut Pak. Iya. Savory hazelnut tuh berasa keluar Hazelnutnya gurih. Pak, gurih, bukan manis. ya bukan manis ya, ini karena savory kan, karena rasanya tuh jadi itu liquid creamy yang gurih, gimana sih, kayak gurih-gurih nyoy gitu, enak banget. Terus creamy oats-nya tuh berasa banget. Iya. Di oats-nya itu dia, utamanya iya. dia benar-benar keluar banget. Mungkin dia creamy oats-nya itu berasa, terus aspen tuh rasa smokiness-nya itu. Rasa smokiness-nya keluar sama hint marshmallow, benar dibilang hint marshmallow. Aspen hinted marshmallow. Oke, jadi ada hint marshmallow di, kalau gue ngerasain di Excel ada hint sedikit marshmallow. Kalau lu inhale tuh rasa savory hazelnut sama oats-nya gokil. Sama kayu Cinnamon. manis. Iya. Ada rasa cinnamonnya, enak, manisnya pas menurut gue, oke manisnya, dan throatednya gue suka. Agak beberapa naik level dari Hero 57, ini enak banget. Yeah. 3 mg yang bener-bener the real 3 mg US punya. Pak. Mantap. Gitu sih, enak sih liquidnya, gokil. Ini gue baru pertama kali nyobain campfire, kan lu udah pernah ya? Gue baru, ini kedua kalinya. Ya lu kedua kali, dan ini gue first time nyobain campfire, dan gue bakalan beli lagi sih kayaknya. Bakal beli lagi. Beli kalau campfire. ketemu ya. Kalau ketemu, karena susah banget. Liquid sama. Kita udah nyari kita udah ke banyak lah tempat vape yang kita kunjungi, dan di kemarin di tadi tuh apa namanya? Amnesty. Di Amnesty Vape itu enak banget. Enak bukan enak, maksudnya ada lengkap, dia banyak produk US deh. Mantap, Amnesty Vape. Oke, mantul. Harga 190.000 US, tidak mengecewakan. Enggak Sama mengecewakan. Manisnya dapet, cinnamonnya dapet, 3 mg-nya itu yang gua demen banget. Enak di tenggorokan. Tapi gue bilang sih Pak, dia kan tadi sih vaporizernya nawarin gue yang 6 mg Pak ya. Gue sih bilang ini gue bisa ke 6 mg-nya kayaknya. Gue juga. Pak. Soalnya lama-kelamaan juga lu pakai 3 mg ini enggak gimana Pak. Udah terbiasa gitu. Kayaknya kalau ke 6 mg-nya lebih enak ya. Wah, lebih gokil sekali. Gitu sih yang bisa gue jelasin gitu, mantul campfire dari Charlie's Chalk gitu. Nah Pak, sekarang kita mau omongin tentang apa namanya? Tentang cloud production-nya. Tadi pas kita tetes tuh encer banget Pak ya. Encer banget. Tapi ternyata pas kita isep, cloud production-nya tuh banyak banget. Isep dikit aja Pak. Nih, gue isep segini doang. Dia tebel. Udah tebel dan enak banget. Liquidnya enak banget. Nih gue bilang liquid enak nih. Ya kan? Yeah. Liquid gaib ini. Gokil. Susah dicari, sekali dapat lu nggak bakal nyesel kalau lu beli ini. Charlie Chalk Dust Campfire. Ini sih untuk
liquid US sih ini murah loh Pak ya. 190.000. Biasa tuh liquid US tuh 200 ke atas Pak. Iya. Setelah cukai ya. Setelah cukai. Oke, ini 190.000 di bawah standar liquid US lah ya, kita bisa bilang ya. Bisa dibilang. Jadi oke lah, bukan oke, mantul. Mantap betul. Gitu. Liquid ini kalau misalnya lu bawa buat belajar ngetik gimana Pak? Belajar ngetrik masih oke sih, masih aman-aman aja sih. Gue sih takutnya Pak, ini kan dia liquid US Pak ya. Nikotin 3 asli. Gimana ya kalau misalnya lu ngepas terus lumayan gatal sih. Lumayan agak mengganggu sedikit sih. Iya, bukannya sedikit. Walaupun liquidnya enak banget. Tapi kalau lu belajar ngetik kan bas-bus terus ya. Jadi ya lumayan sedikit terganggu oleh throat hit-nya yang agak nyelekit dikit-dikit lah, gatal-gatal dikit di tenggorokan. Tapi itu dia yang bikin enak Pak throat hit. Yeah. Kalau buat daily apalagi? Daily. Kalau buat daily kalau keseharian lu kayak lu nongkrong, lu ke kampus kemana, mantep banget. Iya. Enak banget. Gitu. Nah, kalau di pairing pakai apa nih Pak? Kalau pairing dia kan ngomongnya ini ada kayak roasted ya Pak ya. Roasted kalau misalnya lu kayak rasa roasted gitu, enak tuh dibandingkan dengan kayak roasted coffee gitu. Oke. Kopi lah pokoknya roasted coffee gimana. Ini gua pakai kopi susu dengan cookies kelapa. Kopi susu dengan cookies kelapa. Kita cobain dulu. Mantul. Langsung aja ya. Duluan ya Pak? Ya silakan. Anjir. Gila. Udah. Gila. Cocok banget, gila nih. Gila. Kopi. Wah, gila. Cocok banget kalau nongkrong di tempat-tempat kopi, lu cocok banget. Gue jelasin ya. Yang bisa gue jelasin, pas lu minum kopi, lu isep terus lu minum kopinya sambil lu keluarin asapnya, yang lu bisa rasain itu rasa kopi dan ada sedikit rasa-rasa dari liquidnya, yaitu savory hazelnutnya Pak. Ya, rasa kacang-kacang. Nah, iya. Jadi dia kan gurih-gurih gitu. Tambah kopi jauh lebih creamy. Jadi lebih gurih kopinya tuh lebih gimana Pak ya? Lebih bener-bener berasa kopi banget. Gurih banget. Ditambah liquidnya ada rasa kayu manis ya. Gila. Mantep banget guys ini. Oh iya. Para vapers sih harus coba nih. Yang suka liquid gurih, creamy, Campfire. Charlie's Chapdas ini gokil banget. Gue suka banget nih Pak sama rasa gurih dari savory hazelnut ya Pak. Ditambah rasa yang dominan ya, savory hazelnut, oatsnya sama rasa cinnamon. Itu 3 komponen itu yang menurut gue yang udah bikin liquid ini jadi mantul. Gitu. Kebanyakan Pak ya, liquid cinnamon. Kebanyakan cinnamonnya tuh oversweet. Nah. Ini tuh enggak. Dia cinnamonnya bener-bener kayak ngomong hint sih enggak Pak ya. Berasa soalnya. Berasa banget tapi enggak manis. Ya kan jadi kayak ada gimana ya? Rasa cinnamonnya dikurangin manisnya. Jadi enak banget gitu. Ya, walaupun dia ngomong nggak ada cinnamon ya, tapi cinnamonnya enak banget. Berasa ada cinnamon yang kayak manis. Menurut kita sih ini ada cinnamonnya sedikit nih. Mantep banget nih. Terus marshmallow-nya juga hint marshmallow-nya kayaknya sih yang bikin manis tuh marshmallow-nya Pak. Bisa jadi. Ya kan marshmallow-nya bikin manis, terus dengan roasted-nya lagi dari hazelnut-nya. Itu tuh gimana? Liquidnya tuh perfect banget bilang ini. Betul banget, mantep banget. Real liquid gurih, creamy yang gua demen. Campfire dari Charlie Chapdas ini. Gua tuh orang nggak ya kalau lu tahu udah nonton Vape Dudes lama lah, gua orang yang nggak suka namanya liquid kacang banget. Iya. Kacang apapun kayak ini tuh hazelnut enak banget Pak. Karena dia bukan hazelnut dong Pak, savory. Jadi udah digurihin gitu kan, kacang-kacangnya jadi gurih. Dia ngomongnya roasted kan? Iya, berarti udah di roast savory hazelnutnya. Ternyata udah rasanya udah di roast sama dia, jadi enak banget. Gitu. Rasa-rasa terus ada rasa-rasa yang bikin unik tuh rasa-rasa aspennya itu. Smoky-smokinya itu. Wah, gila enak banget.
Unik banget sih ini. Gaib nih liquid. Gaib. Kualitas, Pak. Kualitas. Ya, Liquid US US. sih, Pak. Kita kasih lihat Walaupun kalian. warnanya ngeri sih, Bersih banget. bisa dilihat bersih coy. Ya kata, woi sih. Iya, mantap yo brother. Mantap sih. Setiap tetesan baru tuh rasanya tuh mantap banget brother. Gila ya. Nah Pak, kalau misalnya liquid ini lo kasih dari nilai 0 sampai 10 Pak? 0 sampai 10 gua kasih 9, Pak. 9. 9. Gua kasih 10. 10. Gila. Ini favorit gua. Ini jadi salah satu liquid favorit gua. Nilai 10 sangat tinggi, perfect berarti nilainya. Nilai perfect. Gua 9 karena enak, tapi menurut gua masih belum bisa nyentuh angka 10. Kalau Kenapa, menurut Pak? gua. Apa tingkat kemanisannya kah? Apa dari throat hitnya kah? Enggak, terus gak ada masalah. Enggak tahu ya kenapa belum bisa sampai 10. Tapi menurut gua ini nilainya 9 karena ada yang kurang, tapi gua bingung kurangnya di mana. Iya sih 9 kalau gua, Pak. 9 ya. Belum nyampe 10 menurut gua gitu. Gua ngasih nilai 10 karena ya liquidnya perfect banget. Nggak ada omongan yang udah dijelasin tuh kagak ada yang hilang. Iya, benar. Marshmallownya semuanya dapat, aspennya itu kayak smoky, Dapat. asapnya gitu dapat, roasted hazelnutnya dapat, lu Iya. kentut ya? Iya. Alhamdulillah. Terus creamy oatsnya tuh enak banget. Pengen boker gua. Nah, terus. Iya. Terus Ya itu creamy oatsnya tuh enak banget sih Iya. Pak. Ini bener-bener perfect, makanya ini gua kasih nilai 10. gokil. Oke lah Peppers, itu doang sih yang bisa kita jelasin tentang liquid ini Pak ya. Oh, iya. Kalau kalian masih ada pertanyaan tentang liquid ini atau di bidang-bidang vape, langsung aja komen di bawah lah Pak ya. Bisa di kolom komen bawah. Di kolom komen atau di Instagram kita. @vape_dude atau Instagram personal kita itu gua @muhammad_iqbalramdhani. Gua @yoga_pangestu012. Gokil. Thank you banget untuk kalian udah nonton. Kalau kalian suka videonya jangan lupa di Like, jangan lupa di komen. jangan lupa di share. Habis di share jangan lupa di subscribe. Habis di subscribe, jangan lupa loncengnya dibunyikan. Biar kalian gak ketinggalan video-video baru dari Vape Dude. Oh iya, bro. Thank you yang udah nonton. Salam Vape Dude. Stay screw.